Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane, ndipo muli ndine Yankho Seunda. Koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi yoona za maphunziro apamwamba ya National Council for Higher Education, NCHE, yati ophunzira 14,175 asankhidwa kupita sukulu za ukachenjede za mdziko muno. Apolisi agwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi pobalalitsa mavenda amene amachita zionetsero makamaka mu mzinda wa Blantyre. Mu nkhani zina, akatswiri ati nzokayikitsa ngati kusintha kwa nduna za boma kupindulire dziko lino. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tikhale limodzi. Nthambi yoona za maphunziro apamwamba ya National Council for Higher Education, NCHE, yati ophunzira 14,175 asankhidwa kupita msukulu za ukachenjede za mdziko muno. Nduna yoona za maphunziro apamwamba Jesse Kabwira ndiyo yalengeza izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Akabwira ati ophunzira 24,582 ndiwo analembera, ndipo ophunzira 15,692 ndi anyamata pomwe 8,890 ndi atsikana. Iwo ati ophunzira 12,819 ndiwo asankhidwa kupita mayunivesiti 6, ndipo ophunzira 1256 asankhidwa kupita ku makoleji a Nalikule komanso Domasi. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza msonkhanowo, Akabwira anati boma likuyesetsa kuti maphunziro aku yunivesiti azikhala ofikirika kwa aliyense, kuphatikizapo ana sukulu asukulu za CDSS. Nambala ya anthu amene tasankha kuti apite yapangidwa mnjira yoti yakwera ndi 27. Izizi ndi zabwino. Ife mukaona kumene achoka ana amenewa, ndi chaka choti kunali njala yachina Cyclone Freddy, kulizia kuli mbwe. Koma makolo tithokoze pano, tithokoze aziphunzitsi, tatha kusankha anthu ambiri kuposa amene tidasankhira chaka chatha. China chimene taona choti mwayi wopita ku university watsegulidwa kwa anthu ambiri, makamaka osauka, makamaka amene iwo mbuyomu ankangoti izi ndi zinthu zonjoya anthu a ndalama kale. Mutati muonetsetse pano, tiona ndithu kuti tasankha njira yoti azimayi ambiri afike ku university. Njira ithandiza pachoti azimayi akalowa, atsikana akalowa ambiri ndi azimayi, zitanthauza kuti ambiri anthu amene amadziwa umphawi ndipo ma decisions amene amapanga, maphunziro amene akupanga ndi zimene azichita, tidzionadi njira zothetsa chani umphawiwo. Ndipo mmawu ake, wapampando wa NCHE a Eston Sambo anati ndi okondwa ndi momwe ndondomeko yatsopano ya Harmonize pa Chingerezi ikuyendera. Kusankhidwa kotereko kumene tachita lero ndiwakuti NCHE ndiyo imene imatenga mayina onse mayunivesiti onse 6 ndikuwayika pamodzi ndikuwaphika kuona kuti kodi masankhidwe a anthu amene apanga apply, masankhidwe awo anali otani. Zimenezi zimatanthauza kuti anthu amene ali ofunika kuti asankhidwe amatero nthawi imodzi. Amene waona kuti sanasankhidwe koma ali ndi zothekera, nayenso amapatsidwa mwayi kuti bwanji upite uku. Apolisi agwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi pobalalitsa anthu amalonda amene amachita zionetsero ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Amalondawa achita zionetserozi poonetsa mkwiyo ndi kukwera mtengo wa katundu osiyanasiyana, kuphatikizapo zovala zimene amagulitsa. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Ndizachidziwikire kuti Amalawi ambiri akudutsa mu nyengo zowawa, maka kutsatira kukwera kwa mitengo ya katundu osiyanasiyana poyerekeza ndi ndalama zomwe amapeza. Pafupifupi tsiku lililonse akumakumana ndi mitengo yatsopano akalowa mu sitolo kufuna kugula zinthu. Ichi ndi chitsimikizo kuti chuma cha dziko lino sichili bwino kwenikweni. Lachinayi, ochita malonda ndi anthu ena ku Limbe anachita zionetsero pofuna mayankho kuchokera kwa adindo pa vutoli. Iwo akuti moyo ukulimba ndipo boma lilowererepo. Mavendawa amayembekezera kuti akapereka madandaulo awo ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Blantyre. Katundu wakwera mtengo kwambiri. Umapezeka kunena kuti mawa ukapita mu shopu umakapeza mtengo wina, tsiku linanso kunyamuka kupitanso ku shopu umakapezanso mtengo wina. Ndi mademo aziwawa, anthu Amalawi akudandaula kuti katundu akuyenera atsike mtengo. Koma zinthu zinayamba kuvuta pomwe ena mwa ochita zionetserowa anayambitsa ziwawa. Iwo amagenda galimoto, kutseka misewu komanso kuthyola ndi kuba mu sitolo zina. Izi zinapangitsa achitetezo omwe analipo ochuluka kuyamba kuphulitsa utsi wokhetsa misonzi pofuna kubalalitsa anthuwa. Apolisi nkuti asadatiuze chiwerengero cha anthu omwe awamanga pomwe timalemba lipotili. Lachiwiri, ochita malonda azovala zakaunjika ku Lilongwe nawo anakhamukira ku Nyumba ya Malamulo pofuna mayankho pamomwe katundu akukwerera mitengo mdziko muno. Amene amalankhulapo pa za ulamuliro wabwino a Victor Chipofya wati boma likuyenera kuchita zokambirana ndi anthuwa, koma moona mtima, kuti pakhale kumvana komanso bata. Zikanakhala bwino atsogoleri a boma akanakhala pansi ndi atsogoleri omwe akutsogolera anthu omwe akupanga zionetserowa kuti akambirane kuti chitsogolo lake lingayende bwanji. Lachitatu, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adauza Nyumba ya Malamulo kuti chipani china chotsutsa chikugwirizana ndi ochita malonda ena kuti mitengo ya katundu idzikwera pofuna kuti iwo asakhale ndi chikoka pomwe dziko lino likukonzekera chisankho mwezi wa Septemba. Koma chipani chachikulu chotsutsa mdziko muno cha DPP chati izi sizoona ndipo kuti aChakwera ndi boma lawo angovomereza kuti alephera kukonza chuma komanso kuyendetsa dziko. Pakadali pano, ochita malonda mu mzinda wa Zomba nawo akambirana zochita zionetsero pa 4 March pofuna kuonetsa mkwiyo ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Amalonda awo omwe anachokera m'misika 8 mu mzindawo anasonkhana pa sukulu ya primary ya Mponda kumene amanga mfundoyi. Jason Malowa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Benadeta Chiwandamiya. Mavenda akabaza komanso agalimoto zamatola anali nawo pa mkumanowu. Monga mmene anachitira ku Lilongwe komanso ku Blantyre, ochita malonda ku Zomba akonza ndondomeko yomwe akuti nawo akufuna ayende posakhutira ndi mmene malonda awo akuyendera. A Ayatu Brown Chidoti ndi mkulu wa mavenda ku Zomba. Kamene afikira kuno ndi amene anthu chomaganizo awo ndiona kuti akudandaula, sakudandaula, sakulira nkhani ya za nkhani ya president, koma nkhani ya mavuto ali muziko muno kuti katundu sakukhazikika, akungogwa. Panopo ufa uli pa 50 kg uli pa 149,000, 142,000, kusonyeza kuti anthu akhoza kulephera. Shuga amene kusonyeza pali chilichonse chakwera, anthu akuzunzika. Ngati ife anthu akuna kuti ngati ife anthu akutawuni tikulephera, ngati nanga anthu akumuzi angakhale bwanji? Ndi anthu akupempha kuti chimwe chimene chingachitike pano, akufunise kwambiri kuona kuti anthu kuti zimveke, akufuna kuyenda ndipo zimenezi ziyenera kuyenda pa 4. Poyamba panali Pachiwiri mu mzinda wa Lilongwe komwe anthu ochita malonda anachita zionetsero. Lachinayi, zina zofanana ngati zomwezi zachitikanso ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati zokambirana zake ndi achinyamata zampatsa mwayi wokumva maganizo awo. AChakwera ati izi zaperekanso mwayi kuti achinyamata azitenga nawo mbali pa ulamuliro wa dziko. AChakwera anena izi atachita zokambirana ndi achinyamatawa mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima anali ku nyumba ya boma ya Sanjika kumene zokambiranazi zachitikira. Aka kadali kachiwiri kuti aChakwera achitenso zokambirana ndi achinyamata kutsatira zokambirana zina zimene mtsogoleriyu adachitanso posachedwapa ndi achinyamata ochokera ku Lilongwe. Pa zokambiranazi, achinyamata adatengerapo mwayi ofunsa mtsogoleri wa dziko lino mafunso komanso kuperekapo maganizo pamene zikuyendera zinthu mdziko muno. Achinyamatawa mwa zina adafunsa mafunso okhuza ngongole imene boma limapereka kudzera ku bungwe la NEEF kuti idzifikiranso achinyamata mcholinga chotukula miyoyo yawo komanso luso limene amakhala nalo. Achinyamatawa adafunsanso zokhuza mwayi wa ntchito ponena kuti ambiri mwa iwo alibe chochita pa moyo uno. Ndipo pa zokambiranazi, achinyamata enanso anafunsa mtsogoleri wa dziko linoyu pamene boma lake likuchitira pa nkhani yolimbana ndi katangale ponena kuti iwo adalonjeza Amalawi kuti adzathana ndi katangale. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu adatenga nthawi poyankha mafunsowa, mwa zina ponena kuti boma lake lidayika chidwi pa nkhondo yolimbana ndi katangale, mwakuti pakadali pano bungwe lolimbana ndi katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau limalandira ndalama zokwanira komanso kuti limagwira ntchito mwalokha. AChakwera alimbikitsa achinyamatawa kunena kuti ndofunikiranso pa ulamuliro ndipo nkofunikira kuti nawonso adzitenga mbali popereka maganizo awo mwayi ngati ukapezeka. Nduna yoona zofalitsa nkhani mdziko muno a Moses Kunkuyu idati ndiyokhutira ndi mmene zokambirana za mtsogoleri wa dziko lino ndi achinyamata zakhala zikuyendera pofika pano. Laonetsa kuti achinyamata amayifuna ali platform yangati, amafuna mpata kuti adzicheza ndi president wawo, chifukwa chakuti amakhalanso ndi ma issues ena amene amalakalaka iwowo atapereka kwa president wawo direct. Ndimaona kuti lero achinyamata achita nawo gawo, atenga nawo gawo muzokambirana zimenezi kwambiri kusiyana ndi sabata yatha. And china chosangalatsa ndi chakuti panali achinyamata ambiri amene amaonera kuchokera ku nyumba, koma mukamangotenga mafunso amene akuchokera pa masamba a mchezo, nthawi zina amaoneka ngati kuti ukungowerenga zimene iweyo wangoganiza kuti uwerenge ngati host. Mtsogoleri wa dziko linoyu sabata yammawa akuyembekezeka kupita ku Mzuzu, kumene akachitenso zokambiranazi ndi achinyamata ochokera mchigawo cha kumpoto. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonerezi. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top Soy, for a healthy life. All you need is Top Soy. With the top taste, brighten your day with Top Soy, Top Soy, Top Soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, nsima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Popitiriza nkhanizi, National Commission for Science and Technology yatsindika kufunikira kuti kafukufuku azibweretsa mayankho ku mavuto amene dziko likumana nawo. Mkulu wa bungweli, a Gift Kadzamira, watinso akatswiri akafukufuku asamangothera pobweretsa poyera zotsatira za kafukufuku wawo, koma kuti azibweretsanso nzeru zakuya pa mavutowa. Feston Malekezo ali ndi zambiri. Mayi Kadzamira anayankhula izi pa maphunziro a masiku 2 a anthu amene akuyamba kumene za kafukufuku, maphunziro omwe anachitika pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia ku Mzuzu. Iwo anati bungwe lawo la National Commission for Science and Technology linakhazikitsa mfundo za mmene kafukufuku kaziyendera mdziko muno, zimene zikugwirizana ndi masomphenya a dziko la Malawi poyang'anira magawo monga zaulimi, zaumoyo komanso kusintha kwa nyengo. Nthawi yakwana tsopano okuti zija zimene tapanga discover through research ija zichoke pamene paja, tipange kuthekera kwina kwake, ma solutions oti akathandize zimene zikutani, zikupatsa mavuto kwa anthu akumudzi aja. Nde gap imeneyi ndimene ino ife tikutanganidwa kuti ma researchers athu achoke uku kongofikira kulemba za m'mabuku zathera pomwepo, koma zimene apeza zija zimfikire wakumudzi uja kuti tithe kusolva mavuto athu. Maphunzirowa anakonzedwa pamodzi ndi sukulu ya ukachenjede ya Lancaster mu nthambi yake ya African Research Hub komanso sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia. Mawu awo, mayi Zanele Nyoniwood ochoka ku sukulu ya ukachenjede ya Lancaster anati maphunzirowa cholinga kunali kufuna kugawana nzeru pakati pa azakafukufuku a nsukulu ziwirizi komanso kalembedwe kabwino kopemphera ndalama zopititsira patsogolo kafukufuku. Mawu awo, wachiwiri kwa mkulu wa University ya Livingstonia, Reverend Timothy Nyasulu, anagwirizana ndi mayi Kadzamira kuti sukulu za ukachenjede zikuyenera kumabweretsa mayankho ku mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo. Cholinga cha kafukufuku ndichoti zisamangothera powauza anthu zimene mwazipeza yayi, koma muwapasenso mphamvu anthu kuti akhale ndi creative mind, aziganiza zoti achite chani kuchoka mukafukufuku muja. Ndiye zizi zikufuna kuti ngati university yathu isamathere pamene papayi, koma tikufuna kuti aziphunzitsi athu, ma student athu azipita ndithu kuma communities kukauza za ma innovations, kuti nawonso ma communities athu azichita benefit. Maphunzirowa anachitika pansi pa thandizo la Strategic Official Development Assistance komanso International Science Partnership Fund. Mtsogoleri wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo a Richard Chimwendo Banda wafunsa apolisi kuti achite kafukufuku pakuphwetsedwa kwa matayala a galimoto za aphungu a Democratic Progressive, DPP, Lachitatu. Lachinayi aphungu anaonera kanema oonetsa omwe anachita zawo panduzi panja pa Nyumba ya Malamulo. Izi zinachitika patatenga nthawi yayitali aphunguwa akukambirana nkhaniyi. Izi ndi zimene a Chimwendo Banda auza mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Taonera mpaka nakumaliza, mamembala akuchoka bwinobwino opandanso vuto lililonse, koma kunabwera munthu wina amene sakuoneka nkhope, amene ndithu amaoneka kuti akubaya matayala. Chodabwitsa kwambiri chokuti azathu achitetezo sanamuone munthu ameneyi. Munthu uyu sakudziwika kuti kodi wachokera mbali iti. Pena akupezeka kuti akucheza ndi MCP, pena akacheza ndi anthu amene avala za blue, kumaoneka kuti anthu achilendo. Zikudabwitsa kuti kodi munthu ameneyi ndi ndani? Ndiye pakuti ndi ndale, angathe kukhala munthu wina aliyense. Nchifukwa chake sitikufuna kukhala ndi mbali kuti achitika ndi chani, koma tikufuna kunena kuti apolisi tikapatsa ntchito ngati imeneyi azikhala ndi chidwi ndi kuyimaliza mwachangu, chifukwa zikatero zimathandiza kuti zinthu zipite patsogolo. Ndipo George Chaponda ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo. Chimene chinatikhuzanso kwambiri kuti ngakhale Inspector General wa police analipo mpano, ndipo ife tili kumene kuno anali kutiuza kuti, "E, inu chenjerani." Ngakhale ine galimoto yanga inalinso anali kuifufuza kuti ayiwononge. Choncho mungandanena tinafunisisati kuti tione video, ndiye tinali wokondwa kuti tayiona video iyi, koma sitilekera pomwepo. Tifuna kuti tione tsopano chimene azachita, chifukwa ife sitingakhale kuti tizipitirira tizikhala opyesedwabe pamene pano, ndipo tizikambirana kuti tichite bwanji, chifukwa tinaona kuti pa nthawi imeneja amene angatithandize kapena ndi army imene ingathe kufika kumene kuno, chifukwa apolisi alephera kutipasa chitetezo. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Nthambi yoona za maphunziro apamwamba ya National Council for Higher Education, NCHE, yati ophunzira 14,175 asankhidwa kupita ku sukulu za ukachenjede za mdziko muno. Apolisi agwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi pobalalitsa mavenda amene amachita zionetsero mu mzinda wa Blantyre. Nkhani zina, akatswiri ati nzokayikitsa ngati kusintha kwa nduna za boma kupindulire dziko lino. Nali ndine Yankho Seunda.